Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sinina atau matepukna pun Allah Ta'ala ke hadir mancajiwi taruh bicara ni pun Allah Ta'ala kurangi inna iddatash syuhuri indallahi ithna asyara syahra majepu bilanganna ulang ngiri sese na pun Allah Ta'ala 10 ulang ilna si taungnya napite nabitta teluri pallawanganna ya 10 ulang melebih sesena. Maka di nabita Rajab syahrullahi wa Sya'ban syahri wa Ramadana syahron ummati. Bulan Rajab ulan na ipung Allah Ta'ala. Sya'ban ulakku nasa nabita. Wa Ramadana syahran ummati. Ulan Ramalang itu ulan na ummakku. Magi nasangi bulan Rajab ulan na ipung Allah Ta'ala. Nasabaiya na ulan nun ripung Allah Ta'ala maka iatanna menrek tarima pakakasa iwaddingnya na pake taulinoy untuk si sumpu si bapung Allah Ta'ala. Itu sampajangi. Ia ko bulan Sya'ban nasangi ulan na nabita okoy nonroy nabita mengadakan persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan. Ia na ulangi na pamigay puasa na nabita. Ia ko ulang-ulang lain na yero tas 10 misi di asona puasa nabita si ulang. Senin, Kamis, Talungas, Sopat tangga ulang 10 sidi. Tapi ko bulan Sya'ban bahkan angkanang kana penuh nabita puasa. Kemudian ulan Ramalang ulan nai umat na Nabi Muhammad tu nasari pamasin ni salamaka. Ulat tamanangi. Najapui Nabi ta makada iro umuruna umakna maponco mi ibandingkan si bawa umak marioloy wawam marioloy. Ia ko Nabi Nuh umuruna Nabi Nuh itu si sebut 350 tahun umuruna Nabi Nuh. Ia ko Nabi Musa annamiratuna. Kata matuatari maka Nabi Sulaiman alaihissalam. Magi jik mutari. Masila ada nyawaku mati malolo kasi anakku. Siaga muruna nakada malolo lada napai 200 tahun. Nakada pajai ni tari ang kamu pa umma munritai. Muhammad sanna nabinna liwa pa puncok no muruk na itu umuruk na anakmu tu nakada siaga mi umuruk nakada okoy palawangan na andang ni 10 tahun pajit tari leput to nakada tamamuga balik suruga na cedela dami tu umuruk na pake we ya ko ya makwa tu sisa minuto dang masih kini maka di Nabi Sulaiman aja na makada tamamuga suruga dena tama suruga sinin nawawangi riwat tu dina panatama umma na Nabi Muhammad tu nasari pamasin na salamaka. Idi mana ro nasa Nabi Sulaiman ro. Dina tama suruga umma marioloy.
Kode patutama. Aga pas sebenarnya nasaba umatna Nabi Muhammad angka ramalanna. Umat mariolo digagar ramalanna. Ya ko wawan na Nabi Isa tanya ramalang makadami September. Ulang ngasirah. September. Digagar ramalanna. Ulang ngasirami. Ulan Ramalan nun ripung Allah Ta'ala legai susui dosana atau makasingnya batina mulai Ramalan. Ulan Ramalan nun ripung Allah Ta'ala palicul-licungi apalang angke na paga umat na Nabi Muhammad. Doon nasari pamasin na salamakan. Sampai-sampai kulan Ramalangi iya ko pakasiwya sunnah ipogau nariking ipo ng Allah Ta'ala sa daraja si bawa pakasiwi perlu iya ko sampaja iya ko pakasiwi perlu ipogau na palepi-lepi ipo ng Allah Ta'ala apalan na minimal 70 al lepirang 70 al licungan minimal wadi yasi na payro sini no masalah maka iya na ulan Ramalan nasang ulan na umakwe iya na tu ampai 20 labae waktu na tama bulan Rajab marepa yang kali nga pak dongan na pu imang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Idi mingkaling ketu makada amin tarimai puang takut na tarima matong pung Allah Ta'ala idi manang kay hadirin na tarima mana pung Allah Ta'ala pak dongang ngiro pak magay wa balighna Ramadan ipu pada piri kya ulan Ramalang ipu ang aling nga baraka na bulan Rajab si bawa bulan Sya'ban ko ito pa pada piri ulan Ramalang. Maka de guru ta iya baca pak dongang iye tau mangat tami matoni je mate magai nasaba nisang alena maka de iya amat yang wadi tiba-tiba engkah wadi jaji deni dahapi ulan Ramalang jika kana nilau memang ibu pada pilih ibu betul tu mangata ya maka de wadi jaji je de poda hapi Ramalang mate we jadi maka pada pilih pun idang ke adere insyaallah na tarima mana pun Allah Ta'ala rupa dongang ngiro rigo angkata maka amin tarima pun amu atitami dua telu sila surat tadi pada dapi Ramalang yolo na Ramalang siwan ni mana melo Ramalang we nasalai we dia na dapi magi na malak da ilau idapi ulan Ramalang mingala ada kelebihan nataru pung Allah Ta'ala bulan suci Ramadan kadang lebih man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu ala niran Mario mi bawat te Mario marennui mulai ulan Ramalang melok matamu Mario marennu na jami na bitta makada yetu ta ite mabila-bila ni pula pinaraka di na waru ya pinaraka lakon kay Mario kaya sa Mario ni gamaturupan na to Mario kumita Ramalang tapi nakate makada guruta iye pas dia ngingi alena matong-tonga melok makasiwang dalam bulan suci Ramadan iye mawatangi jama-jaman na wadingi papura mimeni yolo na Ramalang berak kotame Ramalang matu jama-jama menyemangi manina jama iya melo mapasage na taru-taru mimeni duina pak ya ko Ramalangi malicu-licu apalan ko pasage na ki masidak ki masumbak ki mapabuka ki nah iya riasa tahu Mario muloi bulan suci Ramadan mabila-bila ni tay pula ko pinaraka nareko na pak dupa iya rio na ro kemudian
Ulan Ramalan nonroi pung Allah Ta'ala lega ya to susiwi dosa matau ngenge. Dosa matau ngenge. Ye de na lega iko sampayan ni, de na lega iko sampayan jumami. Maka de na bita ia ko melo ite mas sampaja ko subui nape mania melo swali yaitu ipatopo i dosano kulunna ia ko rokok ni si basuju madana ni ro dosana ro. Ia pale kuang kana sesa sampaja subuh tajang ni loro pasi. Ang kana sesa loro tajang ni asra magaribi isa. Pura isa na demo na capu tajang ni juma. Melo makka juma, melo sampaja juma ipatopo si. Nala rokok na suju madana si mak barutu. Tapi kubure mas sampaja juma na demo pana capu apa mega matoha. Pas tu kana deje na dekat de me capu apa tu liak buale mupi. Gangkan na tajang ni ramalan. Upan na dapi ramalan apakah singi puasana na sanabita. Sininna dosa na selesai sampaja 5 wattuna na selesai sampaja jumana ang kamanangi na susu ulan ramalang. Maka di nabita mangsoma Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia koi pasilen narangi puasana si bawa tepat tonga-tonga karena Allah. Bateta pasilen narangi puasata penuh ikhtisaban. Ia sang ihtisab malakda mareking. Kalau mareking itu pengertian. Istisab itu tuli mareking. Nisang nilai na kuang kana pagau. Mapuasa kai. Ang kamelo na pagau nareke jolo. Ia ko pagau ye gagawe. Wadi jaji na kurangi apalana puasaku. Ia ko pagau ia gagay wadi jaji letu puasaku tapi apalana lubang. Di na pagau. Nah, ia sang ihtisab. Nareke kuang kami na pagau. Ang kami lo na bicara na timba-timba jolo ia ko pau ia gagay na solangi apalana puasaku. Di na paui na parang. Ia sang ihtisab. Ang kamelo na pagau, na timbang ijolo, iya ko pagau iye, makanja jadi na puasaku, tatambay apalaku, malay koran na baca-bacay, maka iya na nalaku-laku. Iya ko masikir-sikir ka, maringarak ka ripung Allah Ta'ala. Upamegay paringarak ko kupung Allah Ta'ala, maka tatambay decen na puasaku, maka iya na yasang ihtisaba. Ia ko makibat ita mapuasa maka day nabita ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Purai susumanang sininna dosa-dosa ta mampura laloy. Purai susumanang ya ko takut purai susumanang dosa-dosa ta mampura laloy. Pura malepat te tapatomate. Maka kupure matu kama lino de namelo narakat tarimaki. Apa ia tumi tu namelo narakat tarimaki kuang kadosa. Nah, ia ko capu memang ni dosa pura nalegga bulan suci Ramadan takut tomate na capuri ki deceng husnul khatimah. Nah, de namelo narakat tarimaki. Berarti suruga na yon roi. Apa ini tu namelo narakat tarima kina reko angka dosa na kama lino na dena capu ilo dosa iro. Ayana tu ibisai. Ya kuma pacini ila luki poli naraka asuko poli naraka tamu ko suruga. Tapi ko capu memang ni ay dena mit tarima ki jayu puraki. Aja lalu ki gaga macapa-capa tama neraka ko de gaga dosa tabawa. Ila luki tu. Ilaluki masuk degaga kaplitok ko neraka ko degaga dosa. Ayana tu sampai makan nabita khaba wa hasira qaumun adraka ramadana wa lam yughfar lahu. Rogiwi sojangi
Tau angke palaba ulan ramalang na de na ilagama na dosana. Rogi wi sojang ito angke palaba ramalang na de na ilagama na dosana. Magi na sabairo kulan ramalang imigalada pallolo dosa. Sampajaki pallolo dosa. Maringkalinga ki bicara-bicara agama pallolo dosa tu itu. Neto ko ramalangi egan na bicara agama. Nelo ibu katau yang kebicara agama. Purai loro ang kebicara agama. Ibu ka YouTube ang kebicara agama. Nigalada bicara agama ilan na bulan ramalang. Tarawih, subuh ang kebicara agama. Tudat maringkalinga bicara agama ya pallolo dosa to. Si diwat tuma bicara na bita ang kamana arwane pole matarut tudang iro na bita macuka-cuka pakitan na tiro iro arwane pole iro. Tapi matonga-tonga ng maringkalinga sisan na pa aja bicara na bita makat de to niro arwane iro ca biru-biru ina bita mitay. Ang kapalik sahaba madap naparatikan iro pale nabitaro. Magirwatun ng kayanon na nasaman na macuka-cuka pa kita tatiroy. Sisan na makade ca biru-biru kimitay. Makada bita irwatun ng ka uitay dosa make gana cuyu. Mega dosa na bawa. Tapi pas sabaran na ang kematong-atong maringkalinga bicara agama tak dana dosa na gangkana makade mapacing. Makade mapacing. Sini no masalah malebih engkau dari. Jadi megalada majelis pengampunan dosa dari ko ramalangi. Enak kada sojangi rogi wi to palaba ramalan ade ni agama na dosa. Sini no masalah malebih engkau dari. Ia tu puasa loko umat na Nabi Muhammad tu nasari pamasin salamakeng dena simula selengi. Okumani Madinah napa isuro tema puasa. Ya puasa sempajang itu okumupi Mekah. Disuruh mah puasa, nampak disuruh mah sempajang. Tetapi demina sempa ipatatup pabiri jama'i waktu nak kota Mekah. Apa magai? Ia tiamupi oko Abu Jahil yonroi mas sempaja masih haram. Nah tengi mas sempaja teku masih haram. Gang kana dia pana sempa mabiri jama' nabi tu oko Mekah. Ayana tompe na salita na Mekah na loko Madinah. Okuma ni Madinah, mabua masigi napa nonroi mabirjama. Si punang impul na patatos sampajak birjama na bita dinang kanalla birjama latu matina. Baka ngamu matanga mamusu mabirjama to. Sini no masalah malbi. Tapi puasa okuma ni Madinah napa ipaturung. Okuma ni Madinah ipaturung. Magi na kuaro itu puasa marajime matoha narekotanya atau matepe. Nairo kota na Mekah depa gaga tau yang ngakui tepe na okupungan Allah Ta'ala. Depa gaga yang ngakui tepe na okupungan Allah Ta'ala. Abu Bakar awal-awal mula-mula termasuk pamulata maselang depa na yakui depa ni aku kupung Allah Ta'ala. Butina depa gaga ayat turung o kota na Mekah untuk pudangi te makada matapuk no de. Okuma ni Madinah napat turung iro ayat pamulai siba ya ayyuhalladzina amanu. Sinin na tau matapuk termasuk ayat suruh tema puasa ipamulai si bawa ya ayyuhalladzina amanu. Sinin na tau matapuk kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tau matappo isuruh tu mah puasa. Puasa no. Apa iro tau riolo pura to isuruh mah puasa. Jadi puasa ko pada toa purane isuruh mah puasa tau riolo Jadi tanya tu di bawah puasa amo tau riolo Lo tu isuruh mah puasa. Target ta idi na isuro ki mapuasa
supaya lai capai ya sangi sifat takwa la'allakum tattaqun. Iro target taro cuma puasa. Jadi targetnya takwa. Makanya iyo bi ema puasa tu adalah tau matepo Apa ya kotanya tau matepo suruh ma puasa? Biasa kita bangun. Ya ko ritai we mo ni di angin. Mirito padahal dia paling na puasa. Nah, apa ya sangi puasa? Ini bisi bapung Allah Ta'ala misangi. Jadi ini sangi tahu Wat dingi bang wat tahu Sini no masalah makanya to matepo Jadi aja mau heran nareko angka tahu tidak terpanggil untuk puasa. Angka tahu selang tapi dia merasa yobi mau puasa. Pak balu bale lalu si tinro pak balu kaju. Yobi pak balu bale ke galepang. Ia merasa pak balu bale lepang yobi kaje. Tapi iro pak balu kaju ternyata je iya yobi pak balu bale we mi. Dia na lepa pak balu kaju Pak dia na merasa yobi makoto dia kurang malangi. To matepo. Ia merasa matepo. Lepang jolo dia nanre dia na minut dia. Mapuasa iya ro dia na merasa. To matepo mi ti suruh mapuasa tan itu idi. Nah, sini no masalah. Jadi target kita untuk takwa. Nah. Ia ko iruntu iro target ta takwa ia tu ko ya dam pengemi dosa bebas neraka tapi de pagaga jaminan masuk surga tanpa hisap. Tetapi nareko ya punai nero sifat takwa gelar takwa masuk surga tanpa hisap. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ipar rombongan ni matu tama suruga to mitau eri pung Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu ipar rombongan tama suruga. Mak berejama tama suruga. Ilawalawa tama suruga warti mega ye. Napa ni bateni patama deni paresana tama. Irim pa bawa tak tama suruga mar rombongan. Gajina natijana orang bertakwa. Irimpai, ilawai, igiri masuk surga tanpa hisap. Tama pi surga matu napai pamula yomul hisab. Iparesata ciri-ciri tahu Jadi ko bebas dosa, lega dosa na tama sa surga, tapi narekode na runtu iro sipak ketakwaan, maka iparesamu pa. Na ko iparesamu pi tama suruga, si sebu tahu iparesa si di bawang nyatakan lolos. Tapi orang bertakwa okumi mani suruga, napa? Okumi ni suruga na pamula yomul hisab. Sini no masalah melebihin kadere. Itu target kita. Jadi sini na wawange, angka mana puasana pada lainnya katana. Okumu Nabi Isa, kami mana puasa? Kami Nabi Isa. Indok na Nabi Isa suruh ma puasa, tapi puasana indok na Nabi Musa, Nabi Isa, de na puasa mandre tapi ma puasa de nak bicara. Ma puasa de nak bicara. Magay na sabay irwat tuiro. Layalay proye okupung Allah Ta'ala untuk mapitangi araja kuasaan na pung Allah Ta'ala maka ang katawat di jaji de gaga ambok na. Tapi kebetulan Siti Maryam ialah sebagai percobaan proyek. Gangkan na bicara. Na bicara, angkat tu de galakin na tampu gangkan na salai onron na lokosi di onrong makai bela makanan kosia. Onron maka bela masalah. Nadapi si di kampung italah bay talahab. Okoniro manguriwa. Waktu na manguriwa, sanre nyo kopok karome, jadi dinaro, manguriwa, anak dararo, di gagas si bawangin na mimana. Waktu na mimana, waktu na sanre okoro masu anak-anak, perlu patambah darah, na di gaga mewaye. Di makaday pung Allah Ta'ala,
rongkoy ya tupuk karomay na den na buana muanre. Barawat dingin rewa iro pendarahang iro daramu ro. Wa kuli wasrabi wa qarri aina. Andre ko inuk ko pasenas-senangi nyawamu. Andre ko inuk ko pasenas-senangi nyawamu. Nasa pungal ta'ala. Ya kuang kay matu salah sidina pak kampung pulay ko yari imarumbong ang kamilo makadakaday ko. Aja mau bicara. Apuas ako. Ya kini. Ye, silalona isuro manri, isuro minung, isuro masara senang, tapi nariko ang kay matu letu pak kampung milo makadakaday ko. Apuas ako. Nah. Ya do nakada Siti Maryam inni nazartu lirrahmani sauma. Mania kak milo mapuasa he. Lam ukalliman liyauma insiya. Berarti ku mapuasa de umelo mak bicara soewe si bawah sinin na tawe. Jadi si lona manre sudah minum masana senang nakara mapuasa kak dewa bicara sinin na tawe ya soe. Gangkan angkatongan ni pole. Angkatongan ni pole pak kampung melo makada-kada siapa? Sawi si bici-bici okoro kampung naro makada angka itu Maryam mi mana aku tuh Baitalahab Maka tolok kepungi. Jadi angka ni okoro. Maryam. Ya ukhta Harun. Sumpulolona Nabi Harun pandrita. Nabi. Makana abu kimra'a sau'in. Maryam, yaitu ambukmu tania taubatta. Tania taubatta ambukmu tuh. Wa makanat ummuki. Nah, yaitu indokmu tania to makun salah. Jadi gang kami ro na polo po nga ta'ala ro. Dia na pataru apa upan na mataru iro gagairo. Ijagaiwi kesucian na kurangi maca pilih matuk kurangi. Jadi ini mani pataru maka dah ambokmu tania taubatta indokmu tania makun salah magi nang kamu tampun negala kaimu. Ini mani pataru iro. Ya ko kurangi na tepo mi mani okoro. Maka bang ambokmu tania taubatta indokmu tania makun salah. Nah, gang kana waktu na mak iro, mak bicara iro, ye Siti Maryam nasabak mapuasa na sangyalina de nak bicara iro suero fa asyarat ilai. Na jello mi bawang iro anak na jajing na makare ye baner mu mutanai. Apa mu mak bicara ka deto mi percaya ka ye baner mak beri mi sara. Iya tu pelek kuang katau pacawa-cawai na to sabarat mamakko bawa pede minre pelana. Gangkan niro pak kampung minre pelana aganasang wa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Pikku bate memak bicara ko anak ilalat toyang-toyangi. Ni sampai bicara maka ir waktu aku asana pengalatan ring mukjizat Nabi Isa silalona jaji takko imak bicara. Inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Iya atanna ka pungal ta'ala. Dina pawilena dina kada iya pungal ta'ala. Iya atanna ka pungal ta'ala. Nawerenga kita inggil. Wa ja'alani nabiyya na pancajito matu nabi ko batwaka. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Na pancajito pungal ta'ala papole baraka kenro kak munro. Jadi konro monro Nabi Isa angka baraka okutu. Nape jajiang karoma mate non sandre si senna jaji macoli lolo empunga mabua matasa unro barakan. Nabi Isa latu makokwe de pana mate nak kami punga na taala si diwatu matu na turung. Kenro matu kampon roi turu Nabi Isa okutu angka baraka. Mamagi-magi ko rapat turung. Angka baraka na paturu punga na taala. Sini no masalah malabi ka dere. Wa ausani bis salati waz zakati madum tuhayya. Na pasetok punga na taala makala aja mu tetangi sempajange si bawa seke gang kapajamu tuho. Sini no masalah malabi. Jadi sini na tu pe pakkasiwi angke pagau salah angka mana na pagau taurioloe
cuma pada lemnya batewe, pada lemnya katana, pada leto apalana. Ya kue di pakasi wita, na licu-licu pungala tala. Mau ponco muruta, tapi kita ipaki guna ye, padila lengi pungala tala insyaallah. Mariolo kita masuruga na yero. Sini no masalah lebih oleh karena membagi-bagi na ringi pungala tala awatangan na ringi hidayah, apa tiruang, seri ko mangiule makamalakang anu risange, ya pala turang lo sila surat tadi pada api mangkalinge. Demikianlah, subhanallah bihamdi subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.